Assalamualaikum mangkusalam kami kebagai ikhwan kasadonyo. Basu kita balik dalam lugah sastra Minangkabau dengan judul Janihnya Sunnah Mbak Matuaya. Dipandang gunuang, dipandang rimbo, lalu ditempuh dijajaki. Nampaklah Matuaya keluar dari selo-selo batu di bawah urih batang kayu gadang. Itulah lambang dari janihnya sunnah Nabi SAW. Ganggam mari paciklah taguah dan sunnahku di badan diri. InsyaAllah sunnah kalau laman nagu menyapu si batang tubuh, maka inyo akan singgah ke dadu, masuk menyelinuk ke dalam hati. Lah seharusnya alu sunnahku seciuk bayang sedanciang babas, ringan sejinjiang barik sepiku. Kembali ke Matuaya. Ketika inyolah Mailia turun dari gunung, alirannya baliku tiuk kelok kaki bukit. Sebelum sampai aliran ayahku di kaki bukit, tak lebih dahulu disawak di orang yang tinggal cuba mukim tak jauh dari Matuaya nangku. Maka ikulah lambang dari para sahabat Nabi SAW dan ma'ambil ilmu dari sumbernya. Para sahabat maliek mandanga serta mengamalkan apa yang diperintahkan di Nabi kita. Ikulah katunan kue kalimat dan taguk dari para sahabat. Itu sami'na wa ata'na, tanpa ada keraguan di dalamnya. Sampailah ayat tadi di sebuah lembah. Taruih Mailia menuju ke muaru. Sepanjang aliran ayat tadi dari hulu ke muaru, masuklah sampah di kotoran ke dalam. Ikulah pemisalan bida'ah kurapai serta dikesirikan dalam agama. Tentu karuah di muaru kembali ke hulu. Kusui di ujuang babaliak ke pangkal. Hulu jupangka dalam agama adalah Al-Quran dan sunnah Nabi SAW serta pemahaman para sahabat. Tugas para ulama cedek pandai suluh bendang dalam negara. Ma'ajak masyarakat membimbing merengkuh tangan biar tahu jauh faham akidah naluri. Wajib setiap muslim mengetahui sunnah. Kalau inyo ibarat tali kue nanda akan putih. Ba ilmu jauh sunnah adalah kapayong panji kesaruku. Sunnah adalah cancang latih para sahabat, guratan tulih jutukiak pena para ulama terdahulu. Inyo datang bukan mengfunis menggurui jemaah, tapi inyo memberikan nasihat, penyajuk hati orang mendapat hidayah. Sekian, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.